Madzulo abwino kwa nonse. Ino ni nthawi ya zanyengo. Kunazizira m'bandakucha m'madera ambiri monga bwalo la ndege la Mzuzu, kunyika komanso kumwazisi ni madigiri 9, 11 Katete Forest, kuphiri la Mulanje komanso kuna Nthenje, kuchiteze nako kunazizira ndipo madigiri anatsika kufika pa 12. Pakadali pano tiyembekezere nyengo yozizira komanso ya mphepo nthawi zina kupitilira makamaka usiku uno ndi m'bandakucha. Mawa kuzacha kwa changululu m'madera ambiri tiyembekezerenso nyengo ya mphepo nthawi zina ndi ya mitambo yochepa m'madera ambiri m'zigawo zonse za mdziko lino. Kuyembekeza nyengo imeneyi chifukwa cha mpweya yomwe tambe kulandira choko nyanja ya mchere ya India kumafika m'dziko lathu lino kulimbikisa kuti m'madera ambiri mitambo izooneka. Ndipo usiku uno tiyembekezere nyengo yozizira komanso ya mphepo nthawi zina ndi ya mitambo yochepa m'madera ambiri m'zigawo zonse za mdziko lino. Mawa kuzizira ku Mzuzu ni madigiri okwana 10, kuziziranso kwambiri ku Lilongwe ni madera ena ozungulira 16 ku Blantyre, koma ku Mangochi komanso ku Nsanje kuzazizira momverera ni madigiri okwana 19. Mawa omwewo tiyembekezere nyengo ya changululu komanso ya dzuwa makamaka m'chigawo chakumwera. Chigawo chapakati tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa chimozimozinso m'chigawo chakumpoto. Koma masana kuzatentha kwambiri makamaka kwa Mgabu ndi Kunsanje ni madigiri okwana 35, kuzatenthanso ku Mangochi ni madigiri 31, 30 ku Kalonga, 28 ku Blantyre, koma m'chigawo chapakati komanso m'chigawo chakumpoto tiyembekezere kuti kuzakhala kofunda m'madera ambiri. Masana omwewa tiyembekezere nyengo ya dzuwa komanso ya mphepo nthawi zina makamaka m'chigawo chakumwera. Chigawo chapakati tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya mitambo chimozimozinso m'chigawo chakumpoto komanso mwayi wa mvula makamaka ku Kalonga. Ndipo nkuja lolemba tiyembekezere nyengo ya dzuwa komanso ya mitambo yochepa m'madera ambiri m'zigawo zonse za mdziko lino. Za nyengo zomwezi mulali ndine Alex German, khala nodziwa dziwani za nyengo.